Tinggi badan kamu normal. Normal? Berat badan kamu normal. Normal. Ya udah, nggak usah minum susu. Kan biar sehat. Gak, susu itu buat anak yang kurang. Lah, kamu kan nggak kurang. Buat apa minum susu? Ya wes, Ibu ke warung dulu. Eh, Bu, Bu, Bu. Apa toh, Gas? Kunci rumahnya. Iki lho. Mau minta tolong. Minta tolong apaan? Sini dah. Ya, oh, Babe ngomong dari situ juga kedengeran, gak ada siapa-siapa juga. Babe mau minta tolong apaan? Si Agus biar bayar utang. Gak ada ngomong kapan sih Agus? Kemarin si Agus bilang besok mau bayar utang. Berarti hari ini. Bukan, besok. Iya, hari ini. Si Agus bilang besok, Pak. Si Agus kapan bilangnya? Kemarin. Besoknya kemarin kapan? Hari ini. Ya udah hari ini. Tapi Bang Bo jangan terlalu yakin. Si Agus bakalan bener mau ngelunasin. Kenapa? Saya pernah dengar cerita. Orang yang susah ditagih utang, tiba-tiba mau bayar utang, biasanya dia kabur malam-malam. Waduh, berarti semalam si Agus kabur. Bisa jadi. Ya udah, saya cek dulu ke sana. Kagak usah, udah biar Ojak aja ntar yang kasih tahu si Teddy. Bener ya? Iya, nanti biar Ojak bilangin, biar nggak usah pindah. Ya udah sono bilangin. Nanti, Nanti keburu pindah. Cepetan dah. Lah kan Teddy-nya kagak ada. Cari dulu. Iya, Ojak cari. Kok nggak jalan-jalan? Iya bentar, orang motornya belum nyala. Berarti nyalainnya kudu ngegas. Iya, persis sama kayak yang ngomong ini, kudu ngegas. Sampai udah dibersihin. Assalamualaikum, Bu Endah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Endah, maaf, saya mau nanya. Kemarin beli susu yang dikasih ke saya di mana ya? Ini kita mau ke sana. Bu Endah mau ke sana lagi? Iya. Mau beli susu lagi? Enggak, saya mau belanja. Belanja apaan, Bu? Ah, belanja buat bikin roti susu viral. Roti apaan? Panjang, Kang, kalau dijelasin. Udah yuk, mending kita jalan aja. Yaudah, Bu. Ini helmnya. Ayo, Bu. Dah. Dah. Kenapa, Kang? Motornya nggak bisa di starter, Bu. Terus gimana? Ibu boleh turun dulu. Saya mau ngengkol dulu motornya. Oh, ya udah. Nggak bisa. Bisa, Bu. Alhamdulillah. Ya, Bu. Ayo. Bang Jack, stop Bang Jack. Hah? Anterin gua. Dah. Apaan sih, mau kemana sih? Ada orang kabur. Bang Jack. Orang, ih, diam dulu. Orang ngapain kabur sih? Mau ngapain? Kenapa dikabur? Ya udah anter gua. Ayo. Ah, elah. Tahan dulu, tahan dulu, tahan dulu. Pakai helm dulu. Bentar, Bang. Ya. Assalamualaikum. Kagak ada orangnya, Bang Ojak. Waalaikumsalam. Nah, itu ada orangnya. Oh iya ada. Ada apa? Kagak pergi. Pergi kemana? Ya udah kalau kagak. Kagak pergi deh, Bang Ojak. Anterin gua ke rumah Pak Makbul aja. Oh enggak, lu jalan aja sendiri. Yaelah, Bang Ojak, lu pelit amat. Bang Ojak. Coba kamu tes. Dia mau jadi copet juga atau enggak. Dia udah punya kerjaan, jadi tukang kopi keliling. Kalau punya potensi, siapa tahu dia mau alih profesi. Siap, Mas? Jangan panggil saya Mas. Itu terkesan kita terlalu akrab. Panggil saya Bos. Karena sejatinya saya adalah bos kamu. Siap, Bos. Bos, Mas, Ya. boleh tanya-tanya? Boleh. Pengangguran, Bukan, saya punya pekerjaan. miskin, Alhamdulillah, biar hasil jualan saya nggak banyak, rezeki saya masih ngalir setiap hari. lemah iman, Kalau soal iman, hanya Allah yang tahu. Saya muslim, selain udah ngucap dua kalimat syahadat, saya juga sholat, puasa, sama bayar zakat. Kalau haji, saya belum, karena belum mampu. Terima kasih, Mas. Ya, sama-sama. Ibu mau kemana? Mau ke warung. Beli susu Buat siapa? buat Bagas. Tinggi badan kamu normal. Normal? Berat badan kamu normal. Normal. Ya udah, ndak usah minum susu. Kan biar sehat. Gak, susu itu buat anak yang kurang. Lah kamu kan ndak kurang. Buat apa minum susu? Ya wes, ibu ke warung dulu. Bu, bu, bu. Apa toh, Gas? Kunci rumahnya. Kilo. Gak jadi, Bu. Pintunya belum dikunci. Pelan pelan, piu piu piu. Mas Ojak, mbok yo pelan-pelan toh. Kagak bisa. Orang turunan. Tuh. Piu, piu. Mesti loh. Mas Pandu, pelan-pelan toh. Nggak bisa ini turunan. Piu piu, mesti loh. Ah, pelan pelan, piu piu piu, Mas Krisna, mbok yo pelan-pelan toh. Nggak bisa. Kenapa? Karena turunan. Bukan, nih. Belanjaannya Bu Endah berat. Mbak Yuni kenapa, Bu? Ya nggak tahu lah, jangan nanya saya, mas saya Mbak Yuni. Berangkat. Buar, Iya, Buah. Buar, ngerasa ndak toh kalau motor-motor di sini itu suka bikin kaget. Kaget gimana? Tadi saya hampir aja ditabrak sama Mas Ojak. Astagfirullah. Habis itu Mas Pandu yang mau nabrak saya. Astagfirullah. Nah habis itu juga Mas Tisna sama Mbak Endah mau nabrak saya. Bu Enda bawa motor juga? Enggak, Kok mau nabrak Buah juga? kan Mbak Endah dibonceng sama Mas Tisna. Oh, emang tadi Buah di mana? Di depan gang, Pantes mau ditabrak. Buah ngalangin jalan. saya iki kan korban. Kok yo malah disalahin toh? Sampai. Bu Endah nggak turun? Mau, tapi ini belanjaan saya berat. Oh, ya udah Bu, bentar. Maaf. Sekarang udah nggak berat kan, Bu? Ya, tapi pegangin, ini saya takut motornya jatuh. Ya, Bu. Nah, Nih ongkosnya.